Aye, tenena ango. Inki naigwete mware gokora chinsiaga ime na osoro? Inche? Ee. Inche omborie amang'ana ya osoro. Chinsiaga ime enebete egesidero kiane ngachia kwoyia. Osoro akarora igo akambwatia. Igo nogoteba nkwane kogwa ng'a osoro nomosacha o kemunto? Osoro omosacha o kemunto, mosacha ki omente jikoni? Haa? Ning'o are igo, kemunto ominto namwanchete. Noigwete? Gachia okanie osoro atige kombwatia. Esoro nere okombwatia. Osoro nimaete naye omoumererete, ase eng'encho nimaete nanchete kemunto ominto. Nki agwancha ase kemunto? Kemunto namaete kobeka eanga, kemunto namaete goesibia, kemunto namaete koeyaka amafuta, kemunto namaete korosia nonye na ebichara, nki ogontebia kemunto inwe abanto mokobeka chianga buna abanto bakoenda oterona, nki osoro agwancha iga abwo eh? Tiga ngotebi, naende ngotebi iga, rituko torakonyore ang'e na osoro, netaba tore na kemunto, nkogosamba.